Siasa cikwika, Rais William Ruto na munini wawe Kithure Kindiki ni matite bunene kienene kia Gaga mucemanione yo kiama kia UDA, na aria umwe nyuma ya ungi atongeria bonekete kutharikira rutere ruria na thirikari, Meru bakiuga term cia Ruto na Kindiki ni cili. Kiama ii ya UDA yithirite ikibangania nontu bwa ithurano bia kiama kiu mwaka twitite. Mutuku Ikare aina cikinya. Mboxe si mboxe. Kindiki ni noma si noma. Ni fire si fire. Ni ugwatinda nteere cia Kaga kiri mucemanio jwa atongeria ba kiama kia UDA Meru, na bakiaria bonania kuuga bo Meru bari kiamene giki, kiria bakuuga nibo bagiakire na ni baugite batiumite ku. Na ni chama ambacho tulitafutia kura na tutaendelea kukitafutia kura kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa Rais anaendelea kuongoza. Tunasema tuendelee kudanganywa ama tuishi kwa nyumba ile tulijenga? Tukae kwa nyumba? Tukare nyomba iria twakire? Twakire UDA? Indi tugatiga nyomba yetu twite ingi? Amwe kurwa na aria kwina maketha? Ti makethene turi? Ti maendeleone turi? Abukwenda tutige na maendeleo twita ndomo ndomo? Sisi wa Meru, we are party owners, not partners with the party. We are owners of this party. Nkuruki siasa cia kugwata mbaru thirikari ya Rais William Ruto siasene twitite, ciethire gikujirwa kiene gia atongeria bakiuga bati tayari gwita giutati na thirikari niuntu atongeria aregani na thirikari bariuga guti kiguni bari nakio kia Meru. Sisi hatuko tayari kupelekwa katika opposition. Kuna viongozi ambao wametembea Meru hii ambao wanatuambia ile njia ambayo wanataka tuende. Hawa viongozi wamekuwa katika hii serikali yetu ya UDA kwa miaka miwili. Hawa viongozi mkiwauliza maendeleo ambayo wameleta huku, kuna kitu ambacho kinaweza patikana? President uria uthwanitie, abo a Meru, abukikiria, agwikira namba 2, kenda tuu tukinya kinya uu twamukinyira, nibukwithira itamu imwe. Nibukwithira itamu imwe. Watu wanalia wakifikiria kuwa mlima utateleza. Nataka niwahakikishie leo, mlima tumeweka changarawe, tumeweka kokoto, na mlima hautelezi. Undu atiri manara, na ara kungi kwi bio tumba ubetia mantu a security, tumba ubetia barabara, tumba ubetia rui. Ibo bena cibitari yetu ikubwithia level 6. Kwi bio bena bio, ti batheri. Ii, ta bandu thunya tukumenya theri akagwatia kana atagwatia. Tukana ii na ria. Ii ciere ii. Ii ciere barabara cia Meru. Ii ciere stima cia Meru. Ii ciere mathoko ya Meru. Ii nio tukara nio. Maana unasikia hata rais akiwaambia, kama mnataka kushindana na yeye, lazima mkuwe na mpango wa maendeleo na mpango ya kazi ya raia. Bwa kwongera, atongeria baba baruga Rais Ruto arikia tamu yawe ya ijiri, banenkerie munini wawe Kithure Kindiki uria bakuuga no ukamutongeria wa mugongo kiri siasa cia mwaka jwa 2032. Four term. Mnamuweka ndani four term. Aingie na William Ruto. Alafu ajipange mbele, pale mbele ya 2032, ajipange. Hatuna kiongozi mwingine Mount Kenya isipokuwa Kithure. Tukimaliza hii ya William Ruto, tujipange na Kithure Kindiki, si ndio? Si namna hiyo? Kai Gikuyu tungiuga Mumiru tungigua? No twithie handu? Muthiene siasene cia mwaka jwa 2027, akiama ba ni baugite kiama kia UDA gikajukite bionthe, ta uria barajukiria bagwatanite na thirikari ya broad based kiri kithurano kinini kiria kirakujiri mweri muthiru. Si muliona tulikuwa na uchaguzi? Si muliona kwa Muthende? Si muliona kwa Muthende tuliosha watu? Si muliona huko Malava tuliosha watu? Si tulichukua viti yote ya uchaguzi ya MPs? Tupigie rais na naibu wake makofi. Tukarugura siasa cia kuringana 2027. Riria tukarugura siasa, wanaume raundi hii Meru hii watapotea. Ile campaign tutapiga hapa ya UDA, atani aba kamatuka na bogo batirungamite kinya kimwe. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.